ngasi ayuk pung taraga minit tara manga phauba kalen gi kunni pali matungdi kunga mathoni palani ngasi tang tare tha manga lisingani kunga taru ing sagol senmit asigoi bara siful miam da paudam jari ahan boni lokho chaba mes ra siful loksing pudok pa khara warbasu amadi maru mapang waraubasu ojebadi phangani naral chakut kani amadi miam na thoina chanbi gani Lesa pakhangi oina nungsi maridi pari thoni polam leinapu kismis. Brisra sigful. Naito maruba warep logunu. Amadi ningmadumak pangda yadi khangan. Miloina bana mai pakpata natana. Pungning pena nungai jagani. Lesa pakhangi oina nungsi bana chali thoni polam leisini angangba. Mithuna sigful. Nasak naran sakot na bohona ba khuding mai pak jagani. Yang na bangam jaduna thona phudukna thau panghoro afaba marubna tengbang bigani lecha pakhangi oina ningjaba thungani thoni polam lei angangba karkara sigful hakchang nuai batana tana ningbasu soidana thungani tawbatabu yena badi yaurun ngang sakpadi haibana mi sum arang arak phangjagani lecha pakhangi oina laibak phagani thoni polam lei higo Mathangda lokho chaba singara sigiful aron mangang thokanu amadi chinjak kamba mi loinaganu miyam na di hanugum chali thajaba manghangan tungdasu soidana kana jagani lecha pakhang yoina nungsi maridi phai thoni polam lei higo kanyara sigiful anam tanba amadi matang chadana thona phudokpana oijaba mangba yana leire ingna thau pangna bu hono Tenglap na mai pakan. Lecha pakhangi oina haijabadi tabi gani thoni polam leisini angangba. Tulara sigiful marumapa ngamadi nachana nai mateng pamlabadi phangadaba matang sana thona phudokpasu ngamjaba numini. Nathak thongbanadi chaibi gani. Lecha pakhangi oina ningjaba thungani thoni polam lei asangba kismis. Mathangda lokho chaba brisra sigiful Angambana yanaba chatlu panduna leikiba natana anoba lan tanbadi wagani marumapangda natraga miyamda tengbang thokpa phai lecha pakhangi oina lana khanagani ingthau thoni polam leinapu kismis dhanura sigful ngasi chu laibak phagani wakhal thokani wanom thonom kana jagani amaromda yeknaba hengalai miyamga thajanaba walai Lecha pakhangi oina mai pakani thoni polam lei angauba se Makara sigiful marumapang na tengbang bi pangamdaba thabak pangbagi nungaijai nathak thongbana thagatpi puning leitadrabadi chading hengani kainagani lecha pakhangi oina hena sa chawrunu thoni polam lei angauba sango kumbra sigiful yenabana naralda tainagani Hakchang su nungai ba wali. Thorum sindok pade haigani mingchat tan basu kanagani. Loksing sakut kani. Lecha pakhangi oina mai paksagani thoni polam lei higo. Aroi boina lokho chaba minara sigiful. Khanglabasu khangsinadaba amadi miwada yumpham oidabana mangba yabadi kangani. Hoya phana amadi asa chawna oijaba tanbadi phangani. Lecha pakhangi oina laibak kharadi phare thoni polam lei higo thoni polam singasi sana ningjaba laida soidan baki katpiyu mahi soidana phangjagani matang asida lojare mayamda pijaba ngasigi oibara sifal khwai punangpu losilakpada rajen khumukchamna amukana khurumjari